Muriel, compère de Marcy. Nous pourrions rêver d'accéder au verso du chant, l'autre versant vers ces colores du recto, où les syllabes du tremblement bougent, noires, blanches, rouges, à l'embouchure des lèvres closes. Lire le dessous des feuilles d'automne, au revers tremblé de nos ombres, marionnettistes de nos mains, aux extases renversantes des paupières, où nos poings mauves, où nos yeux fauves enfoncent plus loin des trous noirs, dans la torpeur des dérives, dans ce vide sidéral de nos rêves trompeurs. Avant que n'explose le mauvais sang des crispations, avant que sur l'oreille de l'univers ne se crispe l'implosion de nos travers. Nous pourrions, entre les lignes, dessiner ce que l'on pressent, le dénuement secret, derrière le paravent des primes roses. Tuer les rumeurs dans l'œuf, comme éclaboussent leurs regards, suivre la vie, en sueur, en larmes, surcuite, à cœur des saisons, le drame silencieux des longues migrations. Remonter l'âpreté du cours aux pierres rugueuses, des premières gelées aux vastes neiges roses. Nous pourrions découdre des hibernations adultes au repos de libellules, des sables diurnes et des drames nocturnes. Recoudre nos ailes de papillons à la carde fine de l'horizon. Passer cette fragilité crayeuse par notre pouls battant notre voyage littoral. Écorcher nos mains rayonnantes à leur ferveur bleue laborieuse. Laver les aspérités de tant de bruits inutiles. Préférant pour les bourdons de la nuit la fascination des trémières, butineuses, ensorcelantes, les enfouissements de lumière. L'automne prépare des brassées de feuilles, où sous leur sang giclent, circulent des craquements, des mutations, des mues, d'imminentes métamorphoses, des mirages écrasés, des jets de putrides échymoses sous le pas rythmé de ta marche. L'effervescence des images te torpille le crâne des aléas brumeux comme une pluie perfore. L'orage acide des feuilles violente la manite, les œufs du diable fomentent leur gélatine de charogne, l'humus est libéré, la sève émancipée. Il gèlera bientôt, laissant là un trop-plein de cadavres. Le satyre des chiens salue que basse l'impudique et la manie que tu mouches, son chapeau rouge, vif. Apparaissent les rondes sorcières, où veille parfois l'œil allumé d'un visage, des monstres follets, le rire perlé de l'averse. Vois l'arc-en-ciel miser seulement la moitié de son arc pour voir déjà au fond de ton rire. L'automne concocte des infusions de sous-bois, où il arrive, fruit de brume tombée dans les dernières prunelles du bleu, que des mots déteignent, martèlent, inscrire en filigrane l'envie de partir. Sur la plante alerte de tes semelles, remuant encore le feu de la pelle. Les fusils du tempérament ont rangé leurs gibecières de colère vive pour prendre la mesure active, dépouillée de la sobriété ivre. Rieur, le chien lève un dernier lièvre. Il détale. Avec poudre noire dans la gueule, un résidu de crépuscule qui éclate, poudroie, aboie, couine, vagit. Dans son bruit de chute, d'assiette et de bourre, baltrape de l'invective,
L'humeur tire, à balles amorties. Des fruits de l'amarante marquent l'emblème du velours mauve de cet automne. Les prunelles macèrent l'eau de vie d'une attente qui veille sur le flux tendu d'une patience mobile. Givré, le citron du jour presse de ses feux aigres les poitrines gelées. Les cuisses rouges des fougères étendent leurs derniers cris couchés. Un spasme d'orange fixe au soleil son rire acide délétère. Dans la litière de l'hiver, cristallise le gris éclatant dans l'ultime ruissellement des jachères. La plaine s'est empreinte de l'au revoir des hirondelles, qui n'étaient que de passage. Des soupirails remontent la pente des venelles jusqu'aux fenêtres. Les caniveaux gelés glissent dans la fraîcheur. Il faut que l'hiver escave les senteurs, remette les liesses de niveau, prépare jusqu'aux cheminées d'escale. Qu'il nous prépare avant le retour du lointain migrateur, où l'ailleurs vibre déjà d'un avenir sonar magnétique, plus avenant que les murs prédits de la nuit, mieux avenu que les pires auspices. Il faut que l'hiver nous prépare le chant de l'hirondelle, sentinelle ardente de nos veilles forestières. Devant l'âtre d'accueil, nous ouvrir sur le seuil, sur l'électrique traversière des cygnes, la rivière du voyage, sur le lit dérouillé de nos carcasses, l'orage réveillé où nous pourrions rêver.